Masicamagusheni camagwini bethu nami. Ndibuyile kwakhona. Andide ndiyichane le series kodwa ke sibuyile nabantwana bam. Banemibuzo kwakhona abantwana. Ndaphinde ndathi masisondele nemibuzo le kwenzele kuzoxhamla omnye nomnye. Uthini ke mamntanda, uthini umbuzo wakho? Amago mama, umbuzo endinawo apha kuwo. Ingaba yintoni unobangela kwezi ntsuku siphila kuzo? Uyawufumanisa ukuba mzi namzi okhoyo kuloo ndawo kanye kuloo lali ukhala ngengxaki enye kaZwelidala, inguqulo, ukhokho udadobawo. Ufumanisa uba baya emntwini bayokhangela unobangela, yowuthethwa into enye ibe ngathi amagqirha ngamaxoki. Umbuzo mhle. Masithembe into yoba ndizawuphendula ke nomnye ngokunelisayo. Izipeks zam zophukile guys, ikhona into wrong. Uyazibona ziyakekela. Yenye into le. Anyway, asikho lapho. Umbuzo omhle kamhlekazi uthi kukho into entsha ngoku seyide amagqirha ingathi bayaxoka ngoba eleke liphuma ikhaya kufike indwendwe umzekelo kuthiwe makuthathwe into ngakuyiwe egqirheni. Amagqirha isigwebo sinye ngoku uba ngoZwelidala inguqulo bayonguqulo ngukhokho dadobawo. Ezo nto kodwa zezona nto kudla ngophunywa nazo. Uyawufika elalini ufumanisa into yoba kule nyanga klams kusetyenziswa uZwelidala, kwiveki ezayo ngomnye umzi kwangelo Zwelidala, kwiveki ezayo njalo. Nama ndifuna uxoka ndiyiqwalasela loo nto le, ayikuba asiyiboni. Nam ndiligqirha nje ndiyancancazela xa kufuneka ndigwebele ikhaya. Uyoyika ugweba usoyika kuba kaloku nyhani nathi singamagqirha siyazibuza into yoba kutheni sekutheni. Ndikhumbula ndide ndibuze egqirheni lam into yoba he tata kutheni ngoku ndisike ngathi ndizawuba nonguqulo igama lam caba hayibo kuthiwa ndiyatshaya into apha ezinguqulweni. Wazothi utata xa endiphendula kulo mbuzo ndandiwubuza ke mna kuba mna ke njengegqirha kutheni ndisike ndaxhaphakelwa yiguqulo, I think this was 2022. Wathi utata yena xa endiphendula ngoko wathi sana lam kaloku uthi xa uxoxa phezu komzi omkhulu umzekelo okanye mandithi ezinkundleni, ziinkundla zamatyala ezinkundla sihamba kuzo umzekelo. Uqala kwinkundla le yekhaya, umthonyama wekhaya, uyotsho emzini omkhulu, uyotsho elagcwabeni, uyotsho engetheni umzekelo, kuhambe kuxoxelwa eli tyala mhlambi uligwebele wena uligqirha. Uphume uligqwetha, uzogqwethela eli khaya kweli tyala libaxakileyo. Lityala ekufuneka lixoxiwe, akuveske kuyiwe umzekelo enkomeni okanye ebhokhweni lingakhange lixoxwe ityala. Uyayiva? Kushiyisana ukuxoxa ke kwamagqirha uba ityala lipopolwe laxoxwa kangakanani ukuze eli tyala lingaze libe liphinde linukwe nalelinye igqirha. Azothi utata ubana ngaba uyagqwesa iintonga zakho uzibetha zophele, ngoba kaloku xa ufika phezu komzi omkhulu ufika uthi umzekelo ndiboleka amadoda okuxoxa namadoda okugweba kuze ndizoxoxa eli tyala. Uyayiva ke ngoku? Amamele ke ngoku amanye amakhaya, uyandastand into yoba thini nanku umntu oza nale nto kakuhle ngoyena mntu sinothuma umntwana wethu kuye lo. Masithume abantwana bayosabela kunonkwenkwezi, ndenza umzekelo ke ngam, uyandastand? Ngokubonwa leli khaya eli hlobo lipopole ngalo eli tyala nehlobo litolika ngayo nehlobo lixoxa ngalo, bafuna into yokuba nawe amboba ngumkhombandlela kwaba bantwana babo. Masigqithe ukwenza umzekelo ngam. Uphinde ujongisise into yoba kaloku masijonge even ihistory le yelizwe lethu. Uyayiva? We are a country coming out of democracy yethu, is it what now? Maybe just over 30 years. Ne? Ndizawuthini na?
siphuma kwi-period there were battles, we understand, iimfazwe ezilwiweyo. Kukho imithetho esiphuma kuyo, i-Witchcraft Act umzekelo, kuthiwe amagqirha ngaloo maxesha ayebanjwa ubugqirha ungakwazi ubupractice, you understand. Kukho amasiko ebengenzeki, uyandiva. Kwafika ii-missionaries, iicawa ezafika zazinza, uthi uzuqwele ilali nelali nemission, uve kuthiwa kusemission phaa, because ilali zime ngecawa uba unoqwalasela. Icawa ethile uVan der Kemp wayesuka phiphipi wafika wamisa imission. Imission kukuthini ukuthi imission? It's a mission to destroy i-culture, inkqubo yenu. You understand? Yi-mission bathunyiwe, baze ngothunywa. We understand? Zii-missionaries, they are on a mission. We understand? So abazali bethu, okhokho bokhokho, ngelishwa babe phansi kwaloo ngcindezi ngaloo maxesha. They were planned, there were strategies to kill their culture, to sway them, ukubafaka enkolweni bebakhupha phi kule nto bayaziyo. Uyayibona ke ngoku baguqulwa nyhani, batshintshwa bangamagqobhoka. Uyayiva? Kwakhokhela iBhayibhile phambili, isiko langemva kwasilela ke ngoku amakhaya ngamakhaya. Okhokho dadobawo abanithetha ngabo, fumanisa into yoba wathwetyulwa udadobawo weli khaya, watshona emanzini. Ngelishwa ke ikwasithi amagqirha amoshayo, ufumanisa into yoba asikwazi ukwahlula phakathi kwegqirha elithwetyuliweyo elatshona emanzini negqirha elindim. Mna mntu unentsimbi ngoku, mna olu hlobo ndilulo ndawuze ndichithelwe intsimbi, but igqirha elitshone emanzini alikwazi uchithelwa zintsimbi because khange libuye nazintsimbi, waphelela phayana. We understand? So ikwasithi magqirha uphinde singakwazi ulipopola isiko okanye soluvumisele, but ke ngoku awukwazi kwahlula into yoba belimele balihamba njani. Ngeli xesha kumele into yoba kuyiwa kwaZwelidala, lithi ikhaya kumele uba kwenziwe inkomo yezihlwele. Le nkomo amahambo eli gqirha azawuphelela phi? Aphelele ekuthini kwemzini omkhulu kiwe engetheni. Kanti ngukhokho walapho uyakhalaza into yoba yena washiyeka kwaZwelidala. Uyayiva ke ngoku? Zivelapho ke ngoku kule minyaka siphuma kuyo zenziwe kakhulu iinkomo zezihlwele, kwaguqulwa kwathiwani, but akuyiwe emanxoweni, akuyiwa. Ootamkhulu okhokho bethu bebephangela ezifama xa sinothetha izinto zenyani, beqeqeshwe ngamabhulu. Uyayiva ke ngoku? Ezaa ndawo ngoku zizi-private properties, asikwazi nongena. Amangcwaba okhokho bethu ashiyeke kwezo ndawo. Uyayiva? Bayakhala, kwakumiswe amaxhanti kwezo fama, ze badudulwa ngenxa yetrust. Kuzawukwakhiwa itrust, kuzawukwakhiwa umlambo, kuzawukwakhiwa idamu, kuzawukwakhiwa idamu, kuzawuthwani. Kuzawumi ihotele ngoku kule ndawo, nidudule niyobekwa kwenye indawo. Ashiywe amaxhanti, kuzomiwa kwindawo entsha, niwashiye ngemva amangcwaba. You understand? Ufumanisa into yoba igqirha lalivumisile lagweba, lathi kumele uba kungeniswa izihlwele, kungeniswa abantu abadala, but alapopolisisa into yokuba aba bantu isuselaphi le nto. Mhlambi kwakhokho walapha akakho yena, qala umnikazi walo mzi. Uyayiva ke ngoku? Yekanti ngukhokho lukhalayo. Xa sizawungenisa inkomo sizakwenza inkomo yezihlwele, ukhokho walapha engaphandle. Ithetha ukuthini loo nto leyo? Ngoba inkomo yezihlwele ibimele uba yayenziwe kwangukhokho. You understand? But ebezayenza ephi? Because ngoku yena uphi? Uphantsi kwebhulu efama, waze wangcwatyelwa kuloo fama. Owethu umsebenzi kukulanda ukhokho kuqala, uyayiva, azoba ngaphakathi, sithi simlungiselela amatyala la ashiwe nguye abe engaphakathi naye. Uyayiva ke ngoku? Iyavakala bahlekazi? So xa uvumisa umzekelo, imvumiso yakho mayinabe. You understand? Suvuma iindaba zakho zibe mfutshane, iindaba mazande, mazinabe, kwenzela into yoba umoya uhambe uyofika kwaZwelidala uba kunyanzelekile. Umoya mawuhambe uyomlanda lo khokho emanzini, ithi kanti ligqirha elingazange libe nantsimbi. Zinabisa iindaba. Andifuni part 2 futhi, ndicinga ndigqibile.